martangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik patuluhon dohot lapatanna patik patuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang goso ture dalanna aihona uhum na dosogot akkana marsineang di guarna lapatanna odo iko dihabiari rohatta do debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujara naroa manang mangasi marhite-hite goarni debata ai dinatar sosa do ditangiang doho dipuji-pujia do si dohonon goarni debata ido sahatna atong rak mangidogogo mahita mangulahon na hobar tu patiki ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen marede hita. Topoti madus at tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Roma hamutuau asa mangolu to dimuna ni na Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita.
tatangihon ma hatani debata ima turpuk epistel di perminggota di manugoton tersurat di Efesus bidusada memuka maisian ayat 3 sahat rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin. Ragam ni pasu-pasu na marhite sian Kristus. Pinuji madebata amani tuhatta Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiado hita bahen anak na marhite-hite Yesus Kristus asa tuibana mangihuton halomoan ni rohana. Asa terpuji hasi ni rohana na makuliai. Nani asihona tuhita di bagasan na dikilamunai. Di bagasan ibana dapot hita haluaoni binahen ni mudarnai ima hasesan ni akka pangalausion mangihuton asi ni rohana na terlobii. Ay di pabotohon ibana do tuhita tahi ni rohana na bunihian mangihuton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita. Tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus ana ni debata Jahoba nasasadai iman natinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sia tondi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani disima ibana paimamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu doho na mate
au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naong mate, doho diangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian ama Jericho diuduti ano dohot punguan en harmonik.
Tabi gema tikting na masa dohot si pamasaon di huriata. Shalom, Halo, selamat hari Minggu madihita saluhutna. selamat hari Minggu. Tapehutihut matikting nama ragam di Minggu 8 Februari 2026. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu seksa gesima. Topik Minggu di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Napaduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 15 Februari 2026. Di pukul 7.30 ama Salom NHKBP. Di pukul 10 gabungan paropuan dohot ama Jeriko. Di pukul 10 ama Huria dohot RHKBP. Napatoluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 15 Februari 2026 nanaingro hita memakai bahasa Indonesia. Napaopaton bona tahun dohot launching tahun transformasi HKBP 2026 distrik 20 Alu de Boskap. Marsogot di hari Senin sia Februari 2026 di Patupado bona tahun dohot launching tahun transformasi HKBP 2026 distrik 20 Alu de Boskap. Maringanan di HKBP Cinere masuk pukul siawip. Borhat do paditata dohot calok padita dohot keluarga dohot dewan marturia koinonia dohot diakonia ni huriata madohoti ulauni. Napalimahon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 di sektor Korintus di Bagasni keluarga CST El Sianturi Boru Sianipar. Di sektor Judea di Bagasni keluarga R Sihaloho Boru Manurung. Di sektor Kanaan di Bagasni keluarga Situa M Tobing Boru Simanjuntak. Di sektor Efesus di Bagasni keluarga Situa T Sianipar Boru Manurung. Di sektor Galatia di Bagasni keluarga M Nainggolan Boru Manurung. Di sektor Filipi di Bagasni keluarga M Silalahi Situaha Boru Sianturi. Di sektor Philadelphia di Bagasni keluarga G Sihombing Boru Samosir. Di hari Rabu 10 Februari 2026 di sektor Sion di Bagasni keluarga Situa TH Manurung Boru Sihotang. Di sektor Betania di Bagasni keluarga Nyonya Simatupang Situa P Boru Sirait. Di sektor Roma di Bagasni keluarga AET Simamora Boru Simanukalit. Di sektor Nacaret di Bagasni keluarga Nyonya Sianturi Situate Boru Purba. Di sektor Kolose di Bagasni keluarga CST HR Simanjuntak Boru Banjarnahor. Di sektor Bethlehem di Bagasni keluarga AF Simanjuntak Boru Dolok Saribu. Napaonopon periodisasi pengurus seksi manang kategorial. Hobar tu masa periodisasi pengurus seksi kategorial periode 2024 sahatu 2026 asa sudema pengurus seksi patupahon periodisasi mamuka mingguon dan yuluhon ni Dewan Koinonia asa dengan merdalan aka proses periodisasi i tongma di patupa hobar tu aturan peraturan HKBP. Napapituhon amplop diakoni sosial huria. Di hari Minggu tanggal 15 Februari 2026 nanengro patupaot tado papungu amplop diakoni sosial huria. Napawaluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 1 Februari 2026 770 halak. Napasiahon ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan
periode tanggal sia 1 tanggal 15 Februari 2025. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di Psalmen 20 ayat 5. Saya dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Napa sapuluhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napa sahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 tolu kaka godangna Rp1.900.000. Napa 10 sadahon pelean bulanan manang pelean tahunan. Torop napa sahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 15 kaka godangna Rp2.340.000. Napa 10 duahon keuangan huria Rp7.211.225. Pembangunan Rp1.230.625. Sentralisasi manang pusat Rp7.751.150. Jumlah Rp10.110.000. Molo adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Mauliate mahu pasahat hami tu sude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2026 dohot hamulateon. Tu aka naso pasahaton dope taingot ma amang inang mangkarikoton pasahatos sa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Aka tikting manang informasi naso hujahahon hami suang songoni manang tikting parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas tikting manang di warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR code naung rade di bangkut tabe. Songonima tikting na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhatta mapiliani bain sangap di guarna. Amin. Tabi gemai de puji-pujian na sinorahon ni punguan Ina Esther.
Maredehita laos tapapunguma peleata sadaa dohot sadabi. Ale Jehovah de batamanami, malate male Tuhan, syala di parmudu-mudu hodo pehami ganum marsarasada. Sian borngin na holomi,
Bui tari pargogo hamile Tuhan di manugot nyarion laho mamuji pasang apo guarmu. Neng mau bagi hami hatam nebadei ala nilai Tuhan pas horhom maton dimton di perbadia tu rohan nang pikiran nami ala nungarade hami tumangion hatam. Marhite Yesus Kristus jalo matang yang namion. Amin. Hurian itu hata nagabe turpuk ojahan dihita di minggu sadarion ima minggu seksa gesima imana nienet sian sada Musa amuka maisyan bindu 12 ayat sada 1 ayat 5 sada Musa 12 ayat sada 1 ayat 5 ta payut-ihut ma di bagasan rohat tabi habu bukas ni si Abraham dunginin na Jehovah mamandok si Abraham bukas mahosian tano hagudanganmu doho sian hatubuanmu doho sian bagas niamam tu tano si patudoku tuho hubae peho gabe bangso na bolon jala pasu-pasokku maho jala pabalgauku guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasokku akan nama masu-masu ho jala toruaku akan nama murai ho jala daputan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut akka bangso di tanoon jadi bukas ma si Abraham songon na didok ni Jehovah tu ibana bukas ma dohot silot udur dohot ibana marumur 75 tahun si Abraham dina bukas ibana sian haran dungi diarahon si Abraham ma si Sarai jolomanai dohot silot anak ni hahanai rodi sude sinamot na sida dohot jolma akana tinuhoran na sida di haran jadi bukas mana sida laho tu tano kanan jadi dung tolhas na sida ro di tano kanan dalam bahasa Indonesia dikatakan Bapak Ibu Saudara asalam hatus sita mengatusi hatani di bata sadarion dalam Kejadian 12 ayat 1 sampai 5 dikatakan demikian. Berfirmanlah Tuhan kepada Abram, pergilah dari negerimu, dari sanak saudaramu dan dari rumah bapamu ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Aku akan memberkati orang-orang yang memberkati engkau dan mengutuk orang-orang yang mengutuk engkau. Dan olehmu semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Lalu pergilah Abram seperti yang difirmankan Tuhan kepadanya, dan Lot pun ikut bersama dia. Abram berumur 75 tahun ketika ia berangkat dari Haran. Abram membawa Sarai istrinya, Lot anak saudaranya, dan segala harta benda yang mereka kumpulkan, serta orang-orang yang mereka peroleh di Haran. Mereka berangkat ke tanah Kanaan, lalu sampai di sana Ido sahatna horas madita salutna. Selamat hari Minggu. Syado hita mulia timha di Tuhan ya hurani Tuhan nahian lawan di bahasan Yesus Kristus parngoluan jolman di zaman nuaingon dang boy malua sian akka pakirimun taringot pasu-pasu. Hidup manusia saat ini tidak pernah lepas dari kerinduan akan berkat. Sudedo hurasa hita na pungurison. Marpak kirimun. Asalam dengan perngulon na. Marpak kirimun asalam hidup nyaman na sida. Cukup dalam ekonomi, sehat, dan memiliki masa depan yang baik. Apalagi mahita na di kotaon. Terlebih kita yang hidup di kota. Sering do pasu-pasui amang inang gabe diukur jolma hita jolma sian akan atarida didirita. Isarana aka pekerjaan yang stabil. Aka penghasilan yang memadai dan rumah yang layak serta kehidupan keluarga yang terjamin. Sering do aka jolma gabe menilai pasu-pasu ni jolma sien akan atarida songon nakingani.
ala yang menginang sering do terjadi, bahkan tanpa kita sadari, pasu-pasui holan didirita sambing do, itak ni didirita sambing. Kita sibuk menjaga apa yang kita miliki. Kita sibuk menjaga dan takut kehilangan apa yang kita miliki. Dan lupa bertanya, untuk apa Tuhan memberkati kita. Gabe lupa do hita, alania do di bata masuk-masuk hita. Karena apa Tuhan memberikan berkatnya kepada kita. Marhite hatani tu hatta di minggu seksage Simon na manginang laho mengajak kita mula muse mangingot dasar panjawon ni hapor syauta. Ima marhite kisah Abram sian sada Musa 10 daun. Ima taringot tu Tuhan mau menegaskan bahwa berkat itu bukan sekadar untuk dinikmati diri sendiri, tetapi untuk dibagikan kepada orang lain. Kita diberkati supaya menjadi berkat. Di pasu-pasu hita asabui gabi pasu-pasu. Amanginang kejadian Musa 10 daun muncul setelah berbagai kegagalan manusia di bidu-bidu sebelumnya. Mulut taida di midutolu, ima taringot kegagalan manusia jatuh ke dalam dosa. Disima mulai di pasal tolu. Disitulah mulai dosa di jolma, kejatuhan manusia dalam dosa. Kemudian mulut taida Musa di pasal 7 tentang air bah. Tentang air bah yang menghukum sekaligus menunjukkan pemeliharaan Allah kepada bangsa Israel. Kemudian Musa Molotaida di pasal 10 sada taringot menara Babel. Memperlihatkan kesombongan manusia yang ingin meninggikan dirinya sendiri tanpa Allah. Dan di tengah-tengah kondisi dunia yang sudah semakin rusak, Bapak Ibu Saudara, Tuhan mulai memakai karya keselamatannya dengan cara yang sederhana namun mendalam. Ima manggora menjauh sadahalak namarguar si Abram. Takas do bukas do si Abraham sian haran tu tano kanan hobar tu pajawoni de bata di bagasan haunduhon nabulus di ulaun persuruan di bata. Tungso adong amanginang kaluar sakababa hata sian si Abram laho manulak de bata. Si Abram patuduhon dang dipaturo ni bana ganggu ni rohana manang pikiranna songon sidalianna laho manjua parsuruan ni dibata di ngoluna. Balik sa manginang marniang lakka do ibana laho patuluson aka ulaon panjowoni. Jala marsihoho do si Abram mangoloy hatani Tuhan jala di halaputi do mangulahotsa. Taida masian pangoloni si Abramon amanginang na say maruli gogo do halak na marsihohot mangoloy di bata laho patuluson ulon panjawon na di ngoluta. Maluta payuti tamanginang kita telisik lagi satu persatu ayat ini. Ketika kita melihat bindu pasal na parjolo, pasal pertama, hatiha bukas si Abraham, panggilan untuk melangkah dalam iman. Molota bereng tapayutihut si Abraham dulunya hidup di lingkungan yang relatif aman dan mapan. Molota payutihut uju
Ujui di kota Urkasdim dan Haran adalah sebuah kota pusat peradaban. Namun Bapak Ibu Saudara, kehidupan yang maju secara lahiriah tidak berarti kehidupan yang benar di hadapan Allah. Dan di sanalah amanginang di Gora de Bata si Abram lau ruar. Bukan karena Abram sempurna dalam hidupnya, tetapi karena Allah berdaulat dan memiliki rencana besar untuk Abram. Abram dipanggil keluar dari zona nyamannya dan meninggalkan negeri yang begitu nyaman. Abram meninggalkan sanak saudaranya, meninggalkan identitas dan warisan orang tuanya. Dari satu ketaatan Abram inilah Bapak Ibu Saudara, Allah hendak memberkati seluruh dunia. Ketika Tuhan berkata, pergilah dari negerimu, ruar mahosian bangsa mina, dari sanak saudaramu, dari rumah bapamu, bukas mahosian hagodangamu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas niamam, ninda bata tu si Abram. Itu berarti Bapak Ibu Saudara, Abram diminta untuk meninggalkan segala bentuk rasa aman. Sebuah negeri yang melambangkan kenyamanan hidup, sanak saudara yang melambangkan dukungan sosial, dan rumah bapa melambangkan identitas serta warisan kehidupan. Tetapi Tuhan tidak langsung menjelaskan secara detail kepada Abram kemana dia akan diutus. Dia hanya berkata ke Abram, pergilah ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Lau maho tutano sipatudoku tuho ninda debata tu imana. Tanpa tahu Abram pergi kemana. Dan disinilah Bapak Ibu Saudara, iman Abram diuji. Karena iman bukan sekedar mengetahui, tetapi mempercayakan diri sepenuhnya kepada Allah. Dalam kehidupan kita sekarang Bapak Ibu Saudara, Tuhan mungkin tidak memanggil kita untuk hanya sekadar pindah tempat saja. Tetapi Allah memanggil kita untuk kita bisa keluar dari pola hidup kita yang lama, pola hidup kita yang egois, pola hidup kita yang takut dan hanya berpusat pada diri sendiri. Kita diundang untuk bisa keluar dari zona nyaman kita. Kemudian di ayat 42, disinilah disomma janji ni debata tu si Abram. Oma janji ni debata tu si Abraham. Hubai pehoga bebangso na bulun ninda debata. Janji Tuhan kepada Abram sangat besar, menjadikan Abraham menjadi bangsa yang besar, diberkati dan namanya akan dimasyurkan atas segala bangsa. Namun puncaknya Bapak Ibu Saudara adalah hikmat. Puncaknya adalah kalimat ketika Tuhan mengatakan kepada Abraham bahwa Abraham akan diberkati asagabe pasu-pasu. Engkau akan menjadi berkat. Artinya semua berkat itu bukan menjadi tujuan akhir semata. Tuhan tidak memberkati Abram supaya Abram dipuja oleh bangsa-bangsa, dipuja oleh orang Israel. Melainkan ketika Tuhan memberkati Abram supaya melalui Abram kasih dan kuasa Allah nyata dalam hidup Abram dan seluruh umat Tuhan. Disinilah kita belajar Bapak Ibu Saudara bahwa berkat Tuhan selalu mengandung yang namanya tanggung jawab. Berkat Tuhan itu tidak secara cuma-cuma, tapi kita diajak untuk bertanggung jawab akan berkat itu.
Semakin besar berkat yang kita terima dari Tuhan, maka semakin besar pula tanggung jawab kita, panggilan kita untuk melayani Tuhan. Hamaka dongan nahinalongan di bagasan Kristus Yesus. Di baga-baga gonde batado tu akan aporsea ragam ni pasu-pasu partondion dohot pardagingon. Sandok di baga-baga gonde batado asa marlas niroha jala marsonang niroha akan aporsea di ibana. Laho mangulahon lomo nirohani di bata. Pos niroha di baga-baga ido na mambain las niroha akan aporsea mengului di bata. Jalabui ta ide sian ngulu ni si Abram. Hati hadi baga-bagahon di bata tu ibana pasu-pasu. Na so tau hanguluan dohot las niroha di akan aporsea. Rodi nasa na pinarsitani jolma di sandok portibion ima hasangapon ala di pasu-pasu di bata hita kana porsea gabe bangso na bulun jala terbarita di sandok portibion marsudut-sudut. Kemudian Bapak Ibu Saudara, ketika kita melihat di pasal yang ketiga, jala pasu-pasu kuma aka nama masu-masuho. Ini adalah bisa kita bilang, kita katakan bahwa inilah berkat yang bersifat universal, bersifat luas. Dang holan tuhita na porsia tu ibana. Ala itu sudah luat portibion na masu-masu si Abraham. Janji bahwa semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat melalui Abraham. Ketika Tuhan menunjukkan hati yang luas kepada kita, bangsa yang dipilihnya. Janji ini Bapak Ibu Saudara digenapi dalam Yesus Kristus yang datang sebagai berkat sejati bagi semua bangsa. Dengan demikian hidup orang percaya tidak boleh tertutup dan eksklusif. Gereja kita dipanggil untuk menjadi alat Allah dalam menghadirkan kasih-Nya di tengah-tengah dunia ini. Kemudian di ayat 4 dan 5 kita bisa melihat inilah kenyataan, ketaatan yang nyata dari seorang Abraham. Borhat do ketika borhat si Abraham dengan taat. Jala hatiha borhat si Abraham gorok ma umurna 75 tahun. Sebuah usia yang luar biasa dan boy beta bayak ko nanti amanginang. Mulu taida mungkin akan tua-tua ison berumur 75 tahun. Buhado persuron di bata tunasida borhat tuluat nadau. Medelapat. Tolak do penasida gitu kan. Haru tugari jope nga penuh perjuangan mereka lau mardalan. Tetapi inilah kesetiaan Abraham. Mungkin umur kita sekarang sama umur masa itu sudah sangat berbeda. Mungkin 75 tahun hisa dope dinasida si Abraham disi. Tetapi melalui itu Bapak Ibu Saudara, marumur 75 tahun si Abraham hati haborhat sian hutana madalan tu kota Kanaan. Dia berangkat dengan penuh iman, dengan taat kepada Tuhan. Dia melangkah dengan iman dan ia membawa keluarga dan segala miliknya. Ketaatan Abraham bukan sekadar kata-kata Bapak Ibu Saudara, tetapi sebuah keputusan hidup yang memperlihatkan iman sejati yang selalu menghasilkan tindakan. Iman didokon makana si Abraham gabe bapa akan aporsea, bapa orang percaya. Karena Abraham memperlihatkan ketaatannya, memperlihatkan iman kepercayaannya kepada Tuhan Allah. Abraham menunjukkan bahwa percaya kepada Tuhan berarti berani melangkah, berani keluar dari zona nyaman kita meskipun penuh dengan resiko dan tantangan. Hurian itu hatta nanioloan di bahasan Yesus Kristus.
temata di Minggu Sadarion laho mengajak kita mengkoreksi cara pandang taringot pasu-pasui. Atahe temata Sadarion. Pasu-pasu, di pasu-pasu asa gabe? Pasu-pasu. Di pasu-pasu di batai hita asa bui hita gabe pasu-pasu tudong at tajolma. Jala pasu-pasu yang menginang dada holan na tajalo sambing. Alai marhite pasu-pasu na tajalo sian de batai naing manian taruli. Pasu-pasu sandok portuibion. Melalui kita yang sudah diberkati oleh Tuhan, kiranya kita menjadi berkat kepada dunia ini. Asa dada holan keluarga manang sisol hotta natar pasu-pasu. Dan holan akka dorbiata dohot akka suasuanata natar pasu-pasu. Narikot manadai bata, manadai basa ni di bata dengan basa ni di bata marhite pasu-pasu nang tajalo. Naing masudinian makalaso pasu-pasu na sian di bata marhite-hite-hita. Berkat bukan hanya tentang apa yang kita terima, tetapi tentang apa yang bisa kita bagikan kepada sesama kita. Ketika Tuhan memberkati kita dengan kesehatan, dengan talenta, bernyanyi, bermain musik, dan lain sebagainya, itu agar kita bisa melayani Tuhan dengan baik. Baik di gereja maupun di luar. Bagaimana kita mengembalikan berkat yang sudah diberikan Tuhan itu untuk sesama kita. Ketika Tuhan memberkati kita dengan pekerjaan yang baik dan yang layak, itu agar kita bisa menopang keluarga kita, agar kita bisa menolong sesama kita yang membutuhkan. Ketika Tuhan memberkati kita dengan iman yang kuat, itu agar orang lain juga bisa dikuatkan melalui hidup kita. Dan di tengah-tengah kehidupan kota yang saat ini bisa tergolong individualis Bapak Ibu Saudara, panggilan ini menjadi sangat relevan bagi kita. Ketika Tuhan memanggil kita untuk menghadirkan nilai kerajaan Allah di tengah-tengah dunia yang seringkali dingin dan tidak peduli terhadap sesamanya. Bayangkan Bapak Ibu Saudara, orang-orang yang tinggal di apartemen atau di perumahan yang mewah. Yakin dohamu masjid dan halakon? Nasa gidung? Tupa na marti tangga pedang masjid dan tidak kenal satu sama lain. Apalagi orang yang tinggal berdampingannya tidak sesuai dengan agamanya, suku dan ras. Ini paling berat, apalagi kita ni sunun. Mulai boto kita lah Kristen otor asing do. Sikap mereka. Tetapi Bapak Ibu Saudara, ketika ada satu pribadi di tempat itu yang mau menyapa setiap harinya, yang mau mendengar dan mau menolong sesamanya, nata pesonita deibana, dan pasti orang tersebut kehadirannya menjadi pembawa damai di lingkungan tersebut. Contohnya mulu kita tinggal di lingkungan yang naso sarobang do hita godang akasilum garis keras. Mulu hola sip do hita dang tatoi na sida halakipe makin curiga tu hita. Itu kan? Alai hati habo hita marsar do nasida, menempatkan diri kita dengan mereka, memperlihatkan kasih Allah kepada mereka. Mereka juga akan mulai menerima kita dengan senang hati. Bahkan kehadiran kita sangat ditunggu-tunggu di tengah-tengah mereka. Orang-orang seperti ini Bapak Ibu Saudara mungkin tidak mengkhotbahkan firman Tuhan setiap hari, tetapi melalui hidupnya menjadi kesaksian bagi orang lain. Ia mengerti bahwa berkat Tuhan dalam hidupnya harus mengalir ke setiap orang. Dan holan kita nasaha perseon. Tetapi itu dongata yang beda keyakinan pun kita harus menjadi berkat bagi mereka.
Dan ada 3 poin Bapak Ibu Saudara yang bisa kita petik dalam pembacaan kita hari ini. Yang perlu dan penting mungkin saya saya rasa untuk diterapkan dalam kehidupan kita. Yang pertama, Bapak Ibu Saudara, berkat Allah selalu berkaitan dengan ketaatan. Ngata bereng na King Abraham diberkati karena ia taat. Dan dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara, ketaatan hidup berarti kita harus hidup jujur. Kita harus berani hidup setia dan takut akan Tuhan. Meskipun hal ini tidak mudah. Percayalah Bapak Ibu Saudara, lam jonok kita tu dibata, lam dangol do sita nota. Dan itulah tantangan bagi kita untuk menguji ketaatan kita kepada Tuhan. Kemudian poin yang kedua, berkat Tuhan harus terus mengalir. Apapun yang kita miliki saat ini Bapak Ibu Saudara adalah sebuah titipan, hanya sebuah titipan yang daripada Tuhan. Dang buanut tamate. Alani amanginang, ketika kita sudah diberkati oleh Tuhan, marilah kita menjadi berkat, saluran berkat bagi orang lain. Ketika kita berbagi, kita menjadi saluran berkat kasih Allah bagi sesama kita manusia. Dan poin yang terakhir, menjadi berkat adalah panggilan seumur hidup. Menjadi berkat dang holan 1 tahun 2 tahun saperiode down. Tetapi inilah komitmen kita saat sampai kita dipanggil Tuhan ke hadapannya. Panggilan kita seumur hidup. Ini bukan tugas sementara Bapak Ibu Saudara, ketika kita sudah diberkati dan kita harus menjadi berkat sampai hidup kita berakhir. Dan ini menjadi identitas kita orang percaya. Dimanapun kita berada, Tuhan memanggil kita untuk menjadi berkat. Amin. Saudara-saudara yang terkasih, hari ini Tuhan kembali memanggil kita, mengingatkan kita seperti Abraham. Ia memanggil kita untuk percaya, ia memanggil kita untuk taat dan hidup bukan hanya bagi diri kita sendiri lagi. Maka marilah kita bertanya pada diri kita masing-masing saat ini. Melalui hidupku, siapakah yang akan terberkati? Melalui hidup kita, isi mana yang terberkati, terpasu-pasu, marhite-hite, nguluta. Dan kiranya kita pulang dari tempat ini dan siap menjadi berkat bagi dunia. Biarlah melalui hidup kita, nama Tuhan semakin dimuliakan. Amin. Martang yang maita. Ale Jehovah de bata amanami nunga hubegi hami behatam nasun badiai. Alinya le amang padengan basa, saya pasu-pasu mahami ruas ni huriamon, laho makalo ngoluhon hatami di bagasan ngolunami ganuk marsada-sada. Ajari jala pergugui mahami asaboy gabe sibuan pasu-pasu hami te keluarga nami dongan si solhot nami nang tusude luat pertibion. Anele Tuhan di bata amanami pasahat hami maka sude ruas ni huriam na tongon sadarion marsahit akan agale pamatangna saya homa le Jehovah di bata amanami mual hanguluan nami na pamalum nasida ramoti jala pasu-pasu ma aka tangan-tangan medis dot aka obat na dipangan nasida asa tumibu manasida marhaki pason jala boy rap dot hamilau mamuji memuliakan guarmu nasun badai di bagas ni joramon suang soni ali amang patinggan basa tu aka ruasmu nagale di aka partondion saya homa na totong ali Tuhan namang gonggomi ton di nasida asal lam hot lam gogo lam togu parton dion nasida holan mangasahon guarmu nasun badai songoni matusude hami na pungudison sehoma nama masu-masu hami aliamang pandinggan basa asal lam marbisuk hami asal lam margogo hami asaboy hami gabe habauran ni pasu-pasum tuluat portibion pasu-pasu nang aka keluarga nami pe pasu-pasu aka parkarejuan nami
pasu-pasu jala parbisuki maaka anak ni Huriam na tongon marsikola dope dot lan na asing na subui huguari hami ganup marsada-sada. Ale Jahoba debata amanami upasat hawi masude aka parngulon nami tu tangan para siroham aka ulaw nami tuari marsogot pe say homa na totong na marmudu-mudu hami ruas ni Huriam. Alani aliamang pertinggan basa para siroha na sumurung sayurasi madosa nang hasalahon nami asalam tama hami gabi haboran ni pasu-pasum holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martang yang hami tu adopanmu huhut mandok moliate. Amin. Mari di mahita sian buke di nomor 710 dia uhut papungu pelian. Saya
Tatangnya koma peleata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasorhon madamena tutod ditabe.